Karai Kasang a mungga hta hkan nang taw nga ai, kanu kawa ga madat taw nga ai, kanu kawa hpe hkungga lara di taw nga ai, dai majaw Isak asak galu ai nga mu nga mai ai re. Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja kabu gara chyeju hpring ai shani rai u ga. Ya, anhte kanu kawa chyeju ahkyak ai lam hpe, anhte mi mung kalang anhte tsun lai mat wa sai, anhte na la sai. Ya, dai ni kalang mi bai anhte tsun na gaw, Isak a sak hkrung lam hpe anhte bai yu ga. Isak a sak hkrung lam hta, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 26 kaji 12. Ya Isak gaw dai mung e yi galaw wu ai rai nna, dai shaning hta htam 100 lu la wu ai. Dai wa gaw galu kaba wa ai rai nna, nachying wa kaba wa ai du hkra arawt wa nga ai. Sagu dumsu re ai yam nga sut hte nta masha law law shi hta hpring nga ai rai nna, Hpilisti masha ni shi hpe manawn da mu ai. Daw kaba 26 kaji 12 kaw na 14 htum hkra, Hpilisti masha ni shi hpe manawn ai, ngu ai gaw, n kam n sham ai ni, Karai Kasang a masha wa hpe manawn taw nga rai nga. Hpa na manawn ai? Hpa galaw tim awng ai, hpa galaw tim byin ai, hpa myit yang hpa byin ai, hpa galaw yang hpa tai ai, hpa tsun yang hpa byin ai, hpa tam yang hpa lu ai. Dai majaw Isak a sak hkrung lam hta nga mu nga mai ai. Abraham gaw Karai Kasang a lauban kaba re. Abraham hta grau lu su ai gaw Isak re. Dai majaw Isak gaw sahte kaba re, sahte kaba. Bai na asak galu ai, Isak asak galu ai. Ya daw kaba 27 kaw anhte bai yu ga, Isak gaw asak galu ai lam. Isak asak galu ai. Daw kaba 27 hpe anhte yu ga. Isak gaw Karai Kasang a ga madat ai, kanu kawa ga madat ai wa re majaw gaw, shi gaw asak ma galu ai, nga mu nga mai ma hkrum ai. Ya Isak dingla nna, shi a myi amam ai hte myi n mu mat sayang, shi a kasha kaba Esaw hpe, "Ngai sha e," ngu nna shaga wu ai. Shi mung, "Nang nga nga nngai," nga nna htan wu ai. Ya Isak dingla nna shi a myi amam ai hte myi n mu sayang, asak gade kaba ai, myi amam hkra, myi n mu hkra nga ai shi, asak galu ai. Nga mu nga mai hkrum ai, yi sha, anhte zawn yi sha galaw ai, rai tim htam 100 lu ai, ya nung pyi lu ai. Dai majaw gaw, hpa na Isak dai hku byin taw nga, masha ni she yu manawn hkra, hpa na lu su taw ai. Karai Kasang a mungga hta hkan nang taw nga ai. Kanu kawa ga madat taw nga ai. Kanu kawa hpe hkungga lara di taw nga ai. Dai majaw Isak asak galu ai nga mu nga mai ai re. Kawa ga gade madat ai ngu hpe ngai ramma ni hpe sharin yang kalang mi ngai tsun ai. Tsun dan yu ai. Wo, bum de woi lung wa, shi hpe e kawa gaw hkungri woi galaw ai. Dai Moria bum kaw woi lung wa, Moria bum gaw nlung bum re ai, dai majaw nlung dai kaw na hta dai kaw zang ai, hkungri woi galaw ai. Hkungri galaw ngut sai nga jang she, hpai lung wa ai hpun hpe garai da ai. Garai da na Isak hpe kaleng shangun ai. Kaleng shangun na lata gyit kau ai, lagaw gyit kau ai. Kawa gaw tsun ai, nang e wa galun sat na, nang e galun sat dat yang, na lata ni lashan wa jang gaw, wa na ladi htwi hkra na ra ai. Ta gyit kau ga i nga, nga na hkraw ai. Na na lagaw ma gyit kau ga, dai nang nang e bat galun malu dat yang nang lagaw hprawng mat wa na, lagaw lashan wa na, hkindit wa na, htawng wa na, dai majaw lagaw ma gyit kau ga i nga, hkraw ai shi. Nang e wa ndai nhki hte galun sat kau nna, ndai wan hte nat kau na, ngu yang hkraw ai. Ngai hkraw ai ngu tsun yang, ramma langai mi gaw ning nga, hkraw ai n re da, angai mi e she re nga. Dai ni anhte a kasha ni anhte myit yu ga. Dai ram rai yang hkraw na kasha lu sai i? Shana hkum hkawm nga yang sha pyi hkawm, selik hkum lu, hkayawm hkum lu nga yang sha pyi lu, tsa hkum lu, biya hkum lu nga yang sha pyi lu. Anu gaw num dai n ra ai re lu, num dai e gaw tawn kau lu, kaga mayu kasha la ga lu nga yang n hkraw, si yang si. Kanu kawa ga n madat ai. Sa u nga jang n sa ai, hkum sa nga jang sa ai, galaw u nga yang n galaw ai, hkum galaw nga ai hpe galaw ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte myit yu ga, Isak hte gade shai ai. Dai majaw gaw, Isak gaw kanu kawa ga madat ai. Dai Isak gaw kawa ga madat ai majaw gaw, kawa woi lung wa masum ya sat ai Moria bum de du mat wa ai. Nhkyi hte galun sat na maw yang she, lamu kasa gaw hkum hkra, ma dai hpe hkum hkra ngu na tsun ai. Dai shaloi gaw ma dai hpe hpyen dat u, raw dat u nga ai. Ngai myit yu ai le, lama Isak n hkraw ai hpe kawa gaw gamu na, angai mi na lama gyit tawn da ai rai yang, hpyen dat jang gaw kawa e htim wa na sha rai nga ai. Isak hpe e wudang, Yesu hpe wudang ntsa e jen ai hte Isak hpe e hkungga jaw ai ndai bung ai. Wora mung kasha shingtai, ndai mung kasha shingtai. Dai majaw gaw, Isak gaw bai hpyen dat yang kawa hpe n htim ai hpe yu jang gaw, hkraw ai ga rai nga ai, ngu. Kawa ga hpe si hkra madat ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe Isak zawn re kasha ni byin hkra mung, anhte sharin ra ai. Shi ra ai, nang ra ai lata lau, nang kam ai hku nga u nga jang gaw, masha gaw yubak sha ra ai. Kaja kadai n ra ai. Kaja ngu hpe kadai n kam galaw ai. Yubak sha galaw mayu ai sha re. Nang ra ai lata lau nga sai kaw na gaw, n kaja hpe lata la na sha re. Adam yan Ewa hpe Eden sun kaw e, nan lakawng, hkum sha mu yaw ngu na hpun, sun ka-ang na hpun, machye machyang hpun, htau li htau la hpun, shatut da ya, sha ai sha re. Si na yaw nga, hpaw lu jang si na yaw nga, lu ai sha re. Kani lu jang si na yaw, lu ai sha re. Si yang si, gade lang htawng hkrat yang hkrat. Shinggyim masha gaw n se n sa n mai galaw ai, ya n se n sa galaw hkrai re. Dusat hte nga sha ai hte, sumla hte nga sha ai hte, la shada nga sha ai hte, shi kam ai hku, maru marang. Dai majaw n kaja hpe lata la mayu ai shinggyim masha gaw. Dai majaw masha e nan, nang ra ai lata lau nga jang gaw, n kaja sha lata la na re. Anhte a kasha ni hpe, anhte lata la na jaw ai hte, shi ra ai lata la na, shi ra ai lata la ra ai shara mung gaw nga ai. Mahkra kanu kawa jum tep tawn na, dung u, rawt u, hkawm u, sa u, wa u, tsun u, shaga u, dai hku gaw n re. Rai timung, ahkyak ai shara kaw gaw, shi hpe e anhte lata ya ra ai. Kanu kawa ni sharin ra ai. Isak gaw kanu kawa ga hpe madat ai majaw, asak mung galu ai, nga mu nga mai mung hkrum ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni, kanu kawa hpe chye hkungga na, Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu hpe kamsham ai ni tai yang, anhte mungkan ntsa e n dan hkung na, n dan dawng ai, nga na n re, dan dawng ai amyu tai wa na sha re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a kashu kasha ni hpe, anhte gaw kanu kawa ga madat hkra nan sharin ra ai. Kaji ai kaw na kanu kawa hpe n hkru ai ga n tsun hkra, kanu kawa hpe lagaw lata hte n hkra hkra, kanu kawa hpe myit hte n shut hkra, anhte gaw sharin ra ai. Dai hku sharin na matu mung, Karai Kasang a mungga hte sha, anhte lu sharin ai. Karai Kasang a mungga n lawm yang, anhte masha a machye machyang, masha a hpaji ga hte sha gaw n mai byin ai. Dai majaw Karai Kasang lawm ra ai, Karai Kasang lawm yang she, dai majaw Karai Kasang gaw la kasha ni hpe shi kaw woi sa na matu tsun ai. La kasha ni hpe shi kaw woi sa na. La kasha ni hpe shi kaw woi sa na ngu gaw, hpa na tsun ai, numsha hte la kasha hpa na ginhka ai, ginhka ra na ginhka ai rai nga. La kasha gaw nli rawng ai, myit ja ai, du ja ai, baw ja ai, na ja ai. La kasha ni gaw ja sanit re, myit ja, du ja, baw ja, na ja, shan ja, n-gun ja, latsa ja. Dai majaw la kasha ni hpe anhte kanu kawa ni ushoi kaw jum na nan sharin ra, ushoi kaw jum na nan sharin ra, nawku jawng de woi sa ra, nawku jawng de woi sa ra, Karai Kasang hpang de woi sa ra, Karai Kasang nga ai kaw woi sa ra, Karai Kasang e nawku daw jau ai kaw shang lawm shangun ra. Ndai amyu grin na matu gaw la kasha ni she nli gun ai re gaw. Dai majaw la kasha ni hpe grau na kanu kawa ni n tat ai sha, ya anhte num hkrai hkrai shangai ai, ya anhte num mangai ngai ai re. Wo, nye kashu langai mi hubang de num sha, nye kasha langai mi num sha mung, num sha shangai da, dama ni mung num sha shangai da. Ya dai langai bai shangai num sha, ya langai bai gun taw ai num sha kashu ni, num sha mangai ngai. La grai taw ai. Ya kashu ni sumpum mi gaw la langai sha lawm ai. La langai sha. Dai majaw ya dai hpawt sha ngai tsun ai. Ndai wa hpe ngai ushoi kaw naw jum ra ngu, ya nanhte kanu ni, nanhte kanu bawk ni, nanhte kawoi dwi ni naw ap da. Ya ngai ushoi kaw jum na re ngu. La kasha ni gaw ushoi kaw nan jum ra. Num kasha ni gaw dum su rai yang gaw, wo, jahtep sumri kaw na rai yang ram ai. Hpa na nga num sha ni gaw myit kya ai le, myit kya ai, du kya ai, baw kya ai, na kya ai. Dai majaw gaw, kani lu ai kadai grau law, la kasha grau law ai. N hkru ai kadai grau law ai, damya kadai grau law, la kasha grau law ai. Tsa lu ai kadai grau law, la kasha grau law ai. Kanu kawa e htim wa kadai grau law, la kasha grau law ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi sharin lawm ra ai re chye ai. La kasha ni hpe kanu kawa sha sharin yang gaw, n byin ai. Hpa na nga Satan wa gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni kaw hkan na je bat, je hpre taw nga ai, jahten taw nga ai majaw, Karai Kasang shi nan lawm ra ai. Dai majaw Karai Kasang hpang de woi sa ra ai, ngu ai, rai nga ai. Rai jang, nli kaja na, nli kaja jang she, dai amyu, dai ru sai ni gaw, ru sai kaja ai, nli kaja ai ni re, ngu ai, byin wa. Rai jang, anhte Hkristan hpung masha ni, yawng hpe masha ni tsawra ai, hkungga ai, Hkriyan ni kawng de nga, Hkriyan ni chyi lai e a long, သူတို့ တခြားလူတွေနဲ့ မတူဘူး nga, yawng gaw sakse hkum ni tai na, Karai Kasang a nhtoi jahtoi lu na, masha ni hpe garan kachyan lu ai, jaw lu jaw sha lu ai, karum shingtau lu ai, myit ai mang ai galaw hkawm sa hta, mau na zawn e chyeju hkam la ni, htani htana asak lu na, Karai Kasang a chyeju hpe ndai mungkan kaw mung hkam la lu ai ni, tai wa na re, ngu na, n-gun jaw mayu yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.